Hala, hala, hala. Hala. Nga anong nisulod man ka diya langga? Nakabalo man ka apiki na. Maluhoy ka lay. Ayaw lay. Lay. Ayaw lagi lay. Agay langga. Gilak na giniana imo pa ba? Ala ka langga. Nga anong nisulod bang ka diya? Kabalo man ka nga apiki na. Lay, ayaw lay. Maluoy ka lay. Agay lay, Diyos ko lay. Agay, ayaw na siya dada sa layo lay. Ayaw na siya dada bisag asa lay. Agay dong, ayaw dong, maluoy ka dong. Ayaw siya ikapa dong, ayaw ikapa dong. Ayaw ikapa dong, ayaw dong. Ayaw, maluoy ka dong. Ay lay, ayaw lay. Agay, gibali-bali na, ay. Agay, ayaw lay, ayaw, maluoy ka. Maluoy ka lay, ayaw lay. Butan na mo lalay. Butan man niya mo lalay, maluoy ka lay. Ayaw lay. Kano ni sulod man ka diya, nga kabalo man ka apiki na. Nawa, ipit lagi o. Ay, agay, gilak na gina niya ba? Agay, gilak na yung pao, gilak na gino. Ayaw lay. Ayaw lagi lay, maluoy ka lay. Agay lay, nga nung nisulod man ka diya, kabalo man ka nga apiki na. Ayaw lay. Ayaw lagi lay, maluoy ka lay. Butan na milalay, uy. Ayaw lagi lay. Maluoy ka lay. Ayaw lagi lay, maluoy ka lay. Agay lay, maluoy ka lay, ayay. Agay. Agay lay, ayaw lay. Ayaw lagi lay, ayaw lagi lay, maluoy ka lay. Ano ni sure bang kanya langga? Kabalo man ka nga. Piki na langga, maluoy ka lay. Ayaw lay. Ayaw lagi lay. Maluoy ka. Gertso! Yay! Up! Yeah, stop! Yeah, straight! Okay. Gertso! Okay. Dali driver ay dalo. Yay! Go straight! Yay! Yay, straight! Yay! Yay, straight lang, straight! Driver dalo. Warriors si driver dalo, warriors. Power ka na idol, ang driver. Ano yung pinakadaya idol? Yes, straight.
Op, stop ay. Ay. Nakaya na kayo na idol ang kan. Kalisod sa dalan. Si Ipit idol ba? Ipit ay. Api kay idol. Ana parking idol ba? Gamay kay dala idol, tanawar ko idol. Budigang hit tayo mga idol. Diyan sulod. Okay na kaya ra gyapon idol ba? Thank you for watching. Like, share, and follow. God bless us all.